Żaden ekonomista nie powie nam, co by się stało, gdyby wartość dolara gwałtownie spadła, bo to nawet trudno sobie wyobrazić w obecnym świecie. Świat by na głowie stanął i breakdance'a zatańczył. Wiesz co chodzi? Skończyłby się świat takim, jakim go znamy i by się zaczął zupełnie nowy świat. Na czym polega inflacja, skąd się bierze i dlaczego czasem wymyka się spod kontroli? Skoro pieniądz jest kwestią umowy i nie musi mieć on odzwierciedlenia w złocie ani żadnym innym fizycznym towarze, to przecież państwa mogłyby drukować sobie je zależnie od potrzeb, a w ten sposób bez problemu poradzić sobie z ubóstwem czy głodem, prawda? Niestety nie. Załóżmy, że nasz kraj jest samowystarczalną wyspą bez dostępu do żadnych towarów importowanych. Jeżeli każdemu z nas nagle rząd dałby po 1 000 000 złotych, to komu chciałoby się chodzić do pracy, by zarobić dodatkowe 3000? Jeżeli rolnik ani piekarz nie poszliby do pracy, to co byśmy jedli? Skoro obaj mają po 1 000 000 złotych na koncie, to przecież nie opłaca im się sprzedawać chleba po 3 złote. Żeby nakłonić ich do pójścia do pracy, musielibyśmy zaproponować im, że tym razem zapłacimy im za chleb 100 zł. Przecież i tak nas stać, bo również otrzymaliśmy wspomniany 1 000 000. Wzrost ilości pieniądza w obrocie towarowym jest równoznaczny ze wzrostem cen towarów. Wkrótce okazałoby się, że każdy z nas oczekuje większego wynagrodzenia, bo przecież wzrosły koszty życia. I koniec końców okazałoby się, że pomimo tego, że każdy dostał dodatkowy 1 000 000, to poziom naszego życia wcale nie wzrósł. Co mi z tego, że mam dużo papierków, jak wszyscy mają dużo papierków i nikt nie może nic za to kupić? Wiesz co chodzi? Wszyscy mają pełno papierków, a robić nie ma komu. Zwiększona podaż pieniądza zmniejsza jego siłę nabywczą i zasadniczo nic się nie zmienia, o ile nasze wynagrodzenie wzrasta. A jednak inflacja istnieje, a nawet w obowiązującym systemie gospodarczym jest pożądana. Dlaczego? Bo napędza gospodarkę. W prawdziwym świecie, w ujęciu globalnym, zanim ludzie się zorientują, że fakt posiadania większej ilości pieniędzy wcale nie czyni ich bogatszym, podekscytowani zwiększonym majątkiem zdążą już wydać część tych pieniędzy. Konsumpcja napędza gospodarkę, tak? Im więcej Konsumpcja napędza gospodarkę, tak? Im więcej ja wydaję, tym więcej ty zarabiasz. Im więcej ty zarabiasz, tym więcej wydajesz na efekty mojej pracy. Milton Friedman przedstawił tą zależność, nazywając ją iluzją pieniądza. Gdy ludziom wydaje się, że zarabiają więcej, są również skłonni wydawać więcej. Jednak ten efekt jest krótkotrwały. Inflacja, prócz pełnienia roli motywatora, z punktu widzenia rządów jest korzystna z jeszcze jednego powodu, mianowicie zmniejsza wartość długu. Wszystkie kraje na świecie wykorzystują zadłużenie jako motor napędowy gospodarki. Mówiąc o inflacji, z reguły posługujemy się wartościami w granicach 2 do 4% w skali roku. Na pierwszy rzut oka nie brzmi to zbyt przerażająco, ale pojęcie procenta składanego nie jest dla nas zbyt intuicyjne. Prowadzi on do tego, że wartość początkowa rośnie szybciej niż nam się wydaje. Dla uproszczenia obliczeń wyobraźmy sobie, że mamy nieistniejącą lokatę z oprocentowaniem 10% rocznie. Gdy wkładamy na taką lokatę 100 zł, intuicyjnie mogłoby się wydawać, że kwota ta podwoi się po 10 latach. Biorąc jednak pod uwagę, że mamy do czynienia z procentem składanym, kwota ta podwoi się już po 7 latach. Po kolejnych 7 będziemy mieli 4-krotność włożonej kwoty. Wyobraźmy sobie zatem, że w momencie naszych urodzin rodzice wkładają nam na lokatę 10 000. Jeżeli będziemy mieli do czynienia z takim 10% oprocentowaniem w skali rocznej, to w wieku 22 lat
będziemy mogli wyciągnąć z niej już ponad 80 000. Na takiej samej zasadzie obserwujemy wzrost inflacji, czyli utrzymanie inflacji na poziomie 5% sprawia, że siła nabywcza pieniądza spada dwukrotnie w ciągu 14 lat. Innymi słowy, ceny towarów podwajają się w ciągu 14 lat. Zdając sobie sprawę z tego faktu, łatwo wywnioskować, że wkładając pieniądze na lokatę o oprocentowaniu 4%, podczas obowiązującej inflacji na poziomie 5%, to pomimo tego, że nasze oszczędności zwiększają swoją wartość nominalną, ich realna wartość spada. W takiej sytuacji lokata jest tylko zabezpieczeniem naszego kapitału przed utratą wartości, ale nic na niej nie zarabiamy. Wiesz co chodzi? Jak szefcio tam ci daje jakieś 10% podwyżki raz na parę lat, to w sumie żadnej łaski ci nie robi. Po prostu wyrównuje wzrastającą inflację, natomiast Twoja siła nabywcza pozostaje taka sama. Ale gdy nagle nasz dochód wzrasta, robimy się bardziej skłonni do wydawania pieniędzy. Jeżeli będzie to 20% podwyżki raz na 5 lat, efekt działa jeszcze skuteczniej. Stary, wiesz, może skusisz się nawet na jakiś tam remoncik, jakieś wakacje, coś, wiesz, iluzja pieniądza. Twoja rozrzutność będzie trwała tak długo, jak długo nie zorientujesz się, że w zasadzie to nie jesteś wcale bogatszy i pomimo podwyżki to żyjesz mniej więcej na tym samym poziomie. Wtedy czas na kolejną podwyżkę wyrównującą poziom inflacji, a gospodarka kręci się dalej. Inflacja na przestrzeni ostatnich lat wyglądała różnie. Spadek wartości nabywczej pieniądza łatwo zaobserwować, gdy zdamy sobie sprawę, że około 1915 roku nowiutki Ford, będący towarem luksusowym, kosztował jakieś $1600, czyli mniej więcej tyle, ile dziś zapłaciłbyś za nowego iPhone'a. Ty, mordo, albo lepszy temat. Ronaldinho, nie? Jak szedł do Milanu z Barcy, 28 lat miał ziomek, to poszedł za 21 banik. 12 lat później jakiś Kepa Arrizabalaga, stary, za 80 banik idzie do Chelsea. A Kepa to wcale nie jest jakiś mocny typ. Hajs po prostu jest wart mniej. Zanim bezpośrednio o kredycie oraz jego funkcji w gospodarce, musimy sobie powiedzieć, skąd w zasadzie pieniądze na ten kredyt się biorą. Kto kontroluje ilość pieniądza będącego w obiegu, a co za tym idzie, zajmuje się jego kreacją. Pewnie niektórzy odpowiedzieliby, że to państwowe rządy posiadają mennice, w których pieniądz jest tworzony. Yes, but actually no. Po co państwo miałoby sobie robić jakieś credo, skoro sami produkują hajs? Za emisję nowego pieniądza odpowiedzialne są banki centralne czy też emisyjne, które z założenia są instytucjami niezależnymi od rządów. Jak rzeczywiście wyglądają współzależności pomiędzy nimi w przypadku poszczególnych krajów, to już bardziej złożony temat. Bank centralny jest instytucją, której zadaniem nie jest prowadzenie rachunków, udzielanie kredytów czy jakakolwiek działalność przynosząca zysk, ale dbanie o stabilność emitowanego pieniądza oraz prowadzenie depozytów banków komercyjnych. Stary, bank centralny to jest taki bank dla banków. Wiesz co chodzi? Że banki mogą sobie pożyczać z niego hajs na przykład. I pewnie sobie teraz kminisz, a skąd bank centralny ma brać hajs? Bank centralny nie jest jedynym kreatorem pieniądza, są nimi też banki komercyjne. Pieniądz tworzony przez nie w procesie kredytowania nazywa się pieniądzem kredytowym. O ile emisję pieniądza przez banki centralne można nazwać drukowaniem, do którego za moment przejdziemy, o tyle banki komercyjne nie mają takiej mocy, a ich działania można raczej określić mianem kserowania pieniądza. W myśl zasady, że w praktyce nigdy nie dojdzie do sytuacji, że wszyscy klienci będą chcieli jednocześnie wypłacić swoje pieniądze, według polskiego prawa bank komercyjny jest zobligowany do tego, by posiadać tylko 3,5% pieniędzy, które są zdeponowane na rachunkach. Jest to rezerwa obowiązkowa, czyli część z każdego depozytu, jaką każdy bank komercyjny musi ulokować na rachunku w banku centralnym. Przeknij ten hajs tych wszystkich ludzi, co trzymają tam jakieś oszczędności całego życia. Przecież oni nigdy tego hajsu nie zobaczą na oczy.
System rezerwy cząstkowej, jak został on nazwany, prowadzi do tego, że bank komercyjny pozostałe 96,5% może pożyczyć komuś innemu w formie kredytu, samemu zarabiając pieniądze będące oprocentowaniem tego kredytu, a tobie wypłacają część tego zysku jako oprocentowanie lokaty. Siedzi tam sobie jakiś ziomek w banku przy komputerku i klika. Wchodzicie na konto, klika hajs, prawym kopiuj, wchodzi na konto ziomka, co tam sobie bierze kredyt, prawym wklej i elo. I oboje macie hajs na koncie. Zatem dochodzimy do momentu, gdzie staje się jasnym, że każdy dług jest jednocześnie czyimś majątkiem, z którego ktoś akurat nie korzysta, tak? Można też powiedzieć, że większość pieniądza będącego w obiegu jest po prostu długiem podniesionym do rangi środka płatniczego. Co za tym idzie, pieniądze te są rezultatem umowy, po której wypełnieniu, czyli spłaceniu długu, po prostu znikają. Ty mordo, wyobraź sobie, jest taka wioska, gdzieś zupełnie na jakimś zadupiu i oni żyją tylko z turystyki, ci ludzie co tam są. Przyszedł taki rok, że nikt do tej wioski nie przyjechał, nikt a nikt i oni nie mieli w ogóle hajsu i musieli wszystko od siebie pożyczać nawzajem, wiesz o co chodzi? I pewnego dnia przychodzi jakiś zbłąkany turysta i wchodzi do hotelu, ty mówi do hotelarza, może ja bym się zatrzymał tutaj na parę dni, nie? I kładzie stówkę już na blacie i mówi, ale momencik, ja się jeszcze troszkę tutaj przejrzę, rozejrzę. I hotelarz bierze tą stówkę i poleciał tam do piekarza, bo mu wisiał za chleb, oddał mu ten hajs. Piekarz poleciał do rolnika, bo też mu wisiał za mąkę. A rolnik tam miał jakąś, wiecie, kurtyzanę gdzieś tam z boku i też musiał jej oddać hajs, więc oddał jej hajs, a kurtyzana poleciała do hotelarza, bo przecież brali od niego pokój i też mu oddaje ten hajs. I hotelarz zostaje ze stówką, ale wraca ten turysta. I turysta mówi, wie pan co, ja to chyba jednak pójdę dalej, dobra. I zawinął tą stówkę i poszedł, a wioska została bez długów. System jest właściwie genialny. Do obiegu trafia teoretycznie tylko tyle pieniędzy, ile potrzeba, a po wykonaniu swojej roli znikają one z rynku. Pieniądz jest tworzony z niczego na potrzeby rynku. Nie istnieje więc żadna stała ilość pieniędzy krążąca w obiegu. Byłoby idealnie, gdyby nie fakt, że składa się... Byłby idealny, gdyby nie fakt, że skądś przecież trzeba wziąć pieniądze na oprocentowanie tego długu. A co może zrobić rząd, gdy okazuje się, że pieniądze zebrane z podatków nie starczają na bieżące wydatki? Emerytury, NFZ, wojsko, policję? Oczywiście pożycza pieniądze. Wystarczy, że wyemituje obligacje. Możemy je nazwać umową kredytową, w której to państwo jest wierzycielem, a podmioty zainteresowane kupnem obligacji kredytodawcą. Większość obligacji trafia w ręce banków komercyjnych, które potrzebują ich jako zastaw, gdy chcą wyciągnąć pieniądze z banku centralnego. Nawet kopiowanie pieniędzy, którego dokonują samodzielnie, czasem nie wystarcza. Bank centralny bierze sobie te papiery wydrukowane przez rząd, a w zamian daje świeżo wydrukowane pieniądze. Zatem wychodzi na to, że znowu każdy nowo wyemitowany pieniądz jest długiem. Długiem rządu, który możemy też nazwać długiem publicznym. Gdy słyszymy pojęcie quantitative easing, luzowanie polityki pieniężnej, oznacza ono właśnie proces kupowania obligacji państwa przez bank centralny, a w języku potocznym jest to właśnie drukowanie pieniędzy. Problemem systemu, w jakim żyjemy, jest nieograniczona możliwość tworzenia tego długu, która zresztą od jakiegoś czasu wykorzystywana jest na skalę niespotykaną do tej pory. Bank po prostu zamienia na gotówkę nasze przyszłe zobowiązania, nasz przyszły czas i pracę. Wszyscy mają pieniądze, żeby kupić chleb, a nikt nie poświęca pracy na zrobienie go. Masowo ściągamy pieniądze z przyszłości. A co będzie w przyszłości? Mordo, w przyszłości to wszyscy umrzemy. Tak mówił Maynard Keynes, a na jego polityce później wzorowały się większość państw europejskich. Maynard Keynes uważał, że stymulacja obiegu pieniądza i ingerencja rządów w politykę monetarną jest konieczna dla złagodzenia skutków kryzysów, jak również pobudzenia wzrostu gospodarczego.
Twierdził on, że jeśli ludzie nie mają pracy, należy im ją dać w postaci projektów rządowych finansowanych przez dług. A tym, którzy nie pracują, też należy dać, żeby przynajmniej wydawali, co będzie dawało pracę innym. Jedni mają kopać rów po to, żeby później inni mieli go zasypywać. Ostatnio gdzieś wyczytałem, że w Warszawie zakazali używania dmuchaw do liści. I tak rozkminiam o tym, o co im chodzi, dlaczego tego nie robić, coś o środowisku, coś, kupy ptaków, schodników gdzieś tam się podrywają, wiesz. Chodzi o to, że robotę, którą mógłby zrobić jeden typ w 5 godzin, teraz mogą robić 3 osoby przez cały dzień. Stosowanie polityki keynesowskiej było bodźcem do zacieśnienia współpracy banków centralnych z rządem, a w niektórych krajach nawet całkowitego upaństwowienia tej instytucji. Gdy mamy do czynienia z trudniejszą sytuacją w gospodarce, wisi nad nami widmo recesji, rząd decyduje się na aktywne działanie, by temu zapobiec. Sama emisja czy skupowanie obligacji nie wprowadzi pieniędzy do obiegu towarowego, a dopiero taki pieniądz może realnie oddziaływać na gospodarkę przez pobudzanie cyrkulacji pieniądza, a co za tym idzie, zmniejszenie bezrobocia. By przekonać ludzi do konsumpcji, a przedsiębiorców do inwestycji w realną gospodarkę, która dałaby ludziom pracę, bank centralny w porozumieniu z rządem mają do dyspozycji manipulację stopą procentową lub obniżenie podatków, którego efektem byłoby przekierowanie pieniędzy bezpośrednio na rynek. Stary, ale obniżyć podatki to już jest taka ostateczna ostateczność, no bo później przecież trzeba będzie je podnieść, a jak trzeba podnieść podatki, to przecież nikt na nich nie zagłosuje. Ogólna stopa procentowa jest wskaźnikiem, który sygnalizuje, jaka jest dostępność oszczędności i kapitału na realizację planów i inwestycji. Niska stopa procentowa świadczy o dużej dostępności kapitału. Wysoki procent oznacza trudność w zdobyciu kapitału na inwestycje i skłania do oszczędności. Powinna ona być naturalnie określana przez rynek. W rzeczywistości jest ustalana przez decyzje rządów i banku centralnego. Zauważmy, że taka stopa procentowa działa w obie strony. Jeżeli bank ma na przykład mało pieniędzy i narzuci wysoką stopę procentową, powiedzmy 10%, to niewielu znajdzie się chętnych, którzy chcieliby wziąć kredyt z takim oprocentowaniem. Natomiast będzie to bardzo korzystny moment, by założyć lokatę, która daje nam 10%. Z kolei jeżeli bank ma zbyt dużo gotówki i chciałby wypchnąć kapitał na rynek, może narzucić oprocentowanie w wysokości 2% albo jeszcze niższe. W tym przypadku wziąć kredyt będzie niezłym rozwiązaniem, natomiast trzymać pieniądze na lokacie oprocentowanej na 2% jest już mniej opłacalnym przedsięwzięciem. Gdy ktoś jest posiadaczem kapitału, staje przed wyborem, czy trzymać pieniądze na lokacie, czy zainwestować w realną gospodarkę, dając ludziom pracę. Wysokość oprocentowania ułatwia podjęcie mu takiej decyzji. Oprocentowanie jego lokaty w banku komercyjnym zależy również od tego, jakie oprocentowanie bank centralny oferuje bankowi komercyjnemu na ich Od tego, jakie oprocentowanie bank centralny oferuje bankowi komercyjnemu na ich rachunku. Zatem bank centralny, podejmując decyzję o obniżeniu stopy procentowej do wartości bliskiej 0%, niejako zmusza banki komercyjne do robienia tego samego z oprocentowaniem lokat swoich klientów. W naprawdę trudnych czasach, gdy bezrobocie jest bardzo duże, to rządy są zdesperowane, by wypchnąć kapitał na rynek, a w ten sposób przyspieszyć obieg pieniądza. Żeby to osiągnąć, narzucają nawet ujemne oprocentowanie na depozyty w bankach centralnych. Czyli w pewnym sensie banki komercyjne muszą płacić karę za to, że pieniądze, które miały być pożyczone obywatelom, nadal nie są im wciśnięte i leżą w banku. Takie podejście często nie kończy się dobrze, czego najlepszym przykładem był kryzys z 2008 roku. Rząd amerykański rozpaczliwie chciał rozruszać gospodarkę po kryzysie wynikającym z bańki internetowej, która pękła na przełomie wieków.
uparli się na sektor nieruchomości. W dużym uproszczeniu zmusili banki do obniżenia standardów udzielania kredytów hipotecznych. Nakręciło to spiralę szaleństwa, podczas której nastąpił gwałtowny wzrost cen nieruchomości, a później równie spektakularny i gwałtowny spadek. Nie będę opisywał tu mechanizmów, które za tym stały, ale polecam materiał na kanale Prosta Ekonomia. Szanowni Państwo, jeśli wydaje Wam się, że rządy nauczone doświadczeniem z ostatnich lat zmieniły swoją politykę, to jesteście Państwo w błędzie. Zaraz po pęknięciu banki nieruchomości ze zdwojoną intensywnością przystąpiły do nadmuchiwania kolejnej bańki, której pęknięcie zapewne będzie jeszcze dotkliwsze. Na pewno często słyszeli Państwo o czymś takim jak cykl koniunkturalny. Mamy tutaj do czynienia z wykresem, który poniekąd stara się wytłumaczyć, na czym taki cykl polega. Widzimy tutaj linię, która nieustannie dąży ku górze i jest to nasz realny wzrost gospodarczy związany z naszą produktywnością. Natomiast druga linia, którą narysowałem tutaj, przedstawia pozorny wzrost gospodarczy, który związany jest z różnymi instrumentami finansowymi, między innymi kredytem. Polega to na tym, że ludzie wydają więcej pieniędzy i konsumują więcej, niż są w stanie realnie wytworzyć w momencie, kiedy kredyt jest dostępny. Jednak w pewnym momencie przychodzi do tego, że trzeba ten kredyt spłacić. Wtedy mamy do czynienia z recesją, w której konsumujemy mniej niż jesteśmy aktualnie w stanie wyprodukować. Pewnie wyobrażacie sobie Państwo, że obrazuje to nam kryzys, z którym mieliśmy do czynienia m.in. w 2008 roku. Otóż nie, ponieważ mamy tutaj zobrazowany długi cykl, którego czas trwania wynosi od 75 do 100 lat. Natomiast wokół tego dłuższego cyklu mamy do czynienia z mniejszym, który również opiera się na kredycie i oscyluje sobie wokół tego. Dlatego kryzys ten z 2008 roku, o którym sobie wspomnieliśmy, jest jednym z tych małych kryzysów, które mają miejsce mniej więcej co 7 lat. Możemy zauważyć, że ten pozorny wzrost gospodarczy jest napędzany tymi mniejszymi cyklami, z których każdy kończy się troszeczkę wyżej. Dzieje się tak, ponieważ każdy kolejny kredyt często spłacany jest poprzez zaciągnięcie kolejnego kredytu na spłatę. Ale w pewnym momencie, kiedy te wszystkie małe kredyty się nawarstwią do takiego stopnia, że nikt nie jest już w stanie spłacić swojego zadłużenia, dochodzi do głębokiej recesji, w której wyjście natomiast stymulowane jest kolejnym małym kredytem, który pozwoli wznieść się po tej krzywej do góry. Chciałbym, żebyście Państwo zwrócili uwagę, że biorąc pod uwagę... Dobre, co? Biorąc pod uwagę czas trwania tego długiego cyklu, łatwo zauważyć, że około 100 lat temu mieliśmy do czynienia z kryzysem, który finalnie doprowadził do wybuchu wojen. Czy tak również będzie tym razem? Być może zbliżamy się do momentu czegoś więcej i spadamy. Zbliżamy się do momentu krytycznego. You're a fucking idiot. Pozwólcie, że wyrażę się poetycko. Być może właśnie zbliżamy się do krawędzi klifu, na którym staje nasza gospodarka i nie ma już odwrotu. Jedyna droga, jaka nam zostaje, to rzucić się w otchłań, gdzie lądowanie wcale nie będzie takie miękkie. To jest, stary, to jest takie głębokie, że to już jest prawie samo dno. Naturalną koleją rzeczy jest to, że raz stać nas na więcej, a raz powinniśmy zacisnąć pasa. Rządy w demokratycznych krajach, będąc nieco nadopiekuńcze, dbają o to, żeby to zaciskanie pasa nie musiało trwać zbyt długo, a najlepiej, jeśli nie wystąpiłoby wcale, co można osiągnąć przez zwiększanie długu. Wydaje się oczywistym, że przegranym należy pozwolić przegrać. Nietrafione inwestycje powinny ponieść konsekwencje błędnych wyborów i przestać istnieć. Rynek i gospodarka w ten sposób się oczyszczają, tworząc miejsce na nowe inicjatywy.
Ludzie i zasoby zaangażowane w nierentowne przedsięwzięcia prędzej czy później znajdą pracę w nowych projektach. Niestety rządy i banki centralne robią wszystko, żeby nieudane inwestycje za wszelką cenę utrzymać na powierzchni. Wsparcie udzielane przedsiębiorcom przy obecnym kryzysie wydaje się uzasadnione, ale czy faktycznie? Czy wszystkie te tarcze i dofinansowania z punktu widzenia ekonomii mają sens? Niestety nie. Te wszystkie dofinansowania, programy stymulacyjne i tym podobne to waluta bez pokrycia. Rządy, tworząc ten pieniądz, wierzą w Twoją uczciwą pracę, którą włożysz w rozwój gospodarki, świata i innych ludzi. Ktoś, kto tworzył ten system, wierzył, że ludzie swoim zaangażowaniem, czasem i ciężką pracą będą regularnie zwracać zaciągnięty dług. Nie w formie fizycznego pieniądza, kredyt i tak musisz spłacić, ale tego czasu, który stoi po jego drugiej stronie. A wiesz jak to jest? Jak ktoś dostanie jakieś solidne dofinansowanko, to od razu leci jakiś fajny komputer, żeby gdzieś tam Wiedźmin poszedł, to od razu jest jakaś fura w leasing, coś, takie rzeczy są grane. A przecież państwo nie to miało na myśli, wiesz, dając ci hajs, żebyś go zainwestował. To nie jest żadna inwestycja. Kredyt ogólnie może być spoko, możesz sobie wziąć fajną jakąś furkę na kredyt, tylko że ta wartość to musi być w międzyczasie kreowane. Krzysztof Kolumb, gdy zaciągnął kredyt, to wsiadał na statek i ryzykował życie, żeby kredyt ten spłacić z nawiązką. No i udało mu się zagwarantować nam wzrost gospodarczy, który wystarczył na kolejne kilkaset lat. Tylko wiesz, stary, te wszystkie historie, te drukowanie hajsu, te pogrążanie gospodarki, ten dług publiczny, to wszystko, stary, wiesz, równie dobrze to może być jakaś jedna wielka teoria spiskowa. No, ja ci tego nie policzę. W ogóle nikt ci, stary, tego nie policzy. Teoretycznie to nasze PKB w stosunku do zadłużenia to powinien właśnie być ten wskaźnik, który nam mówi, czy jest ok, czy nie. Czy bilans się zgadza? Czysto teoretycznie oczywiście wszystko może się zgadzać, a nawet jeśli nie, to łatwo znaleźć wytłumaczenie i tak nikt tego nie zrozumie. Wojny z reguły mają na celu sprawienie, żeby bilans danego kraju się zgadzał, tylko co z tego, jeśli bilans świata nadal nie będzie się zgadzał? Pierwszy raz w historii stanęliśmy przed takim problemem ze względu na to, że cały współczesny, cywilizowany świat oparł się na jednej walucie – dolarze amerykańskim. Ciężko się czegokolwiek czepiać, gdy należymy do tej garstki ludzi, która spija śmietankę. Problemy wynikające z tego wszystkiego nas do końca nie dotyczą. Gdy podniosą ceny jedzenia o 40%, zrobią też tak, żeby również dać nam 40% więcej. W Polsce w czasie pisania tego tekstu wysokość długu publicznego wynosiła około 1 biliona, czyli 47% PKB. W rzeczywistości nikt długu nie spłaca, spłaca się tylko odsetki od tego długu, a odbywa się to z naszych podatków i nazywa się kosztem obsługi długu. W miarę zwiększania długu koszty jego obsługi również rosną, więc trzeba też podnosić podatki. W niektórych państwach, np. Stanach Zjednoczonych, tylko przez ostatnich kilka miesięcy wprowadzili oni do obiegu dodatkowe 1,5 biliona dolarów. Mogą sobie pozwolić, mają większą zdolność kredytową, można powiedzieć. Ich obywatele są też nauczeni, że kredyt jest wspaniałym narzędziem, tylko nie potrafią z niego korzystać, więc większość zadłuża się w celach konsumpcyjnych, nie produkując w ten sposób żadnego wzrostu gospodarczego i nie przyczyniając się do powiększenia... Jak nie przyczyniając, jak przyczyniając! I przyczyniając się do powiększenia długu publicznego. Hiperinflacja dolara. No więc wiemy, że to nie może się stać, bo świat stanąłby na głowie. A gdyby na chwilę zapomnieć o tym, że takie coś nie mogłoby się stać, to co mogłoby do tego doprowadzić? Wiesz, stary, tak naprawdę te wszystkie nasze rozkminy o tym drukowaniu hajsu, o tym jakichś kryzysach i tak dalej, to wszystko jest jakieś kreowane przez jakieś zewnętrzne bodźce, wiesz co chodzi? Tak naprawdę to nikt nie wie. Cokolwiek, stary, wpiszesz na necie, to zawsze znajdziesz dwa obozy. Ze wszystkim tak jest. Jak sobie włączysz TV, to na jedynce powiedzą ci tak, za chwilę odpalisz TVN i powiedzą ci inaczej, stary. Chociaż mówią dokładnie o tej samej rzeczy. Po prostu wszyscy inaczej interpretują sobie pewne sprawy.